Be. Oh. Maduman ako. Masiing ka? Ha? Masiing ka man. Ano masiing na naman? Di ka man nagpapaaram, masiing ka man. Nagpaaram baga ko sa imo. Ba kan tigsasabi kong masiing ka iyo? Mayo tigsasabi, kaulay ta ka pa lang subago. Kaulay, di ka man nagsabi. Di ka man mapayag. Di man talaga. Ano may kaburulosan ako, di ka mapayag. Di talaga ako mapayag. Tumukaw ka dyan. Paki ka may gala. Wow. Ano? Ano ko pinapayagan? Di pinapayagan. Maduman ako. Ano, masiing ka? Masiing ka baga, nagpaaram baga ko sa imo. Ano paaram mo? Ano paaram mo? Sabi ko, mainom kami. Oh. Nailing mo ni. Ano yun? Nailing mo ni. Para sa imo ni. O, ano kaya? Di ka magsundo. Sige lang, magsundo. Sigurado mo, di ka masundo, ah? Sa kuya na ni. Sa imo na yan. Mayong barawian. Di ka ma-chat. O, di ako ma-chat. Di ka ma-chat, mayong surusugan. Iyo. Di ka maanggot. Iyo, di ako maanggot. Sigurado mo, ah? Sa kuya na ni. Sa imo na yan. O, iyo. O, masiing ka. Maduman na nga niko. O, mayo man din, mayo. Dapat payagan ka. Ano man na ang kwarta ko? Mayo man ang bayad, di ka mahali. Di mahali, di ako nalugod yan. Ano ka? Sabi mo mayong barawian. Ano ka duman? Ano na yan? Lugi na naman. Kala mo, ah.